Leafdesfertriet yn in pak molke. De smoarge neismaak ha ik al yn 'e mûle foar't ik deroan begjin. As hat myn mûle ûnbewust de hâldberheidsdatum op it pak molke lêzen. Mear as in wike oer datum. Ik ha it pak net kocht, eins drink ik nea molke. Ik ha my oanprate litten dat suvel hielendal net goed foar in minske is, foaral net foar it miljeu. Se komt net werom, hat se witte litten fia in appke. Net wittende wat ik mei it pak oan moat, set ik it wer yn 'e kuolkast. Ik kin it altiten by ien troch de kofje dwaan dy't net heal oer bedoarne molke begjinne doart tsjin immen mei leafdesfertriet. Leafdesfertriet yn in pak molke en noch 36 oare proazagedichten fan Geart Tigchelaar binne te lêzen yn syn nij ferskynde bondel Ommers, útjûn troch Hispel. Te bestellen fia ûndersteande keppeling of te krijen yn jo boekwinkel.